Whakapapatu ka inga malo la ko toka taki. Ko le ano anga ti mole a whalongo whawhenua tātou I vasa ale nei, e tō whatasi ti mole tinana le nei ko Lucia takasi. E nofo na tupua I e futuna ka kua au mauri uvea nei, I le whakolo le nei o utufua. Lucia urua ki moe whamalo atu, malo le ano anga lo mauri, mo lau ka taki ti mo te ma o foki o le aso nei. Iyo, so ana, malo mauri, mo ka taki, mo Feala foki ke te kakumai ki ro kloto fale mativa nei. Lucia le ne mātou mo tau kakumai ki lo loto fale, e ke lo tonga wha ia ngā oile nei e pata e tātoko ngā oi whawhenua a lalanga. A koe le nei na ke tupua ke futuna, ka ke au o whai ngā oile nei, na whewhea ki lau kamata whai mai ia a lalanga o moe langa whaka uvea. Ia, tiko so ana, na au au e siro ina e au a lalanga whaka uvea. Kone e tasina au au me futuna kupoto iai, ko whakakau whara tēnā nofo au hihi fōria te mira I vai tup I alele I loko tina na ko ana konwhe. O poto ai au anō futuna ti awanga au ti au au kire nera poto maari o kia whakakau whara. E anō kila whakatasira ti anō au o titio e eno whenua o anga ia kine alakan au o no fō lau wala ne ala mata o wharara. Vai whairoa ti au au mea I o whaia ala whaikie. O kau fin matu anta anaki e au ko o kutina na tokotoru ko siria mo sabe mo tere mo okurama a mo fin matu ako filo mo fin matu ako fatai mo lokma ako kula ma to wana le fai lau ki fai mai fai kiera e kakamata sfara ti ano kore ki stasi ke au kamata ke pokine ala motosi sero ina e au na toski kukura. Fai mai ro e o maua mai rene a ne na mai e papalangira. Upoto tua ro e au e whaasinga matafuri. Kore nua e kiwa foki mane e poto mari o ki au kufai whai au I foi fatala ta kona whaasinga e ingo whai ko whakawhata ka whaasinga kese. Ka mata maria ke foi fatara ia. Ku fai au ki ai. E la langa nei loa koe mo langa lina pati mai ko foi fatala. Fai la pati tātou whaka ovea ko mo langa whala pati, ti mo whala veli. E la langa loa koe fua loa ki wasa ai fia. E ta tau fai au pe veri pēla si ka langa au wasa ai lua. Ka toi fuai ki na toru ko na whakakau mo tui pati. Ku fai mai lo e au nei ira ku whaka au whai a fin matua, ku whai au la, ti mo le vae, ku piko ia tura ku nea ku whai au masina katoa au mo whala. E matara Lucia lau au me futuna ulu ki le mauri whatongia, whawhenua whakolo le nei o utufua, na whewhea ki lau kamata uru o kau ki ngā oi whawhenua whakolo le nei. Tiko e kamata mai aura, e tupurori la langa ki whala whaka obeala, tari Sana foki au e luma au rea na mwhala whakafutuna la. Ko ia rea whai au tas foki rea. Na maari kamata mai maawara na maa whai foki au ak ngā moe anga uvea. I maa kakumaira. O urua iau ki rane whaka uvea la. O whatongi atu ai e au i au. Whaka au whai e o poto mai lala ngala kukau ro whai rane whaka uvea la. Tia nafo nei a koe la langa le nei whai e koe le ne te mikro kau fit fetu ule nei. Koe ke la langa e whai o kau ki ko ngā la whawhenuala. Pe ke la langa o kau to koe ki le awha mauri le o lot whalela. Tiko kule te mai loa aula. Tiko la langa whai. Tari e whai roto ki te koe. E soana e ngā oi wale au iai. Ko tui whingota. Ko whai titi. La furia ne e whai ki whaura. Ko tui e whai au. Kai mari ia whai e au la langa la ia. E maua e au whawhala. La sirasi e kire ui na more vai toi mai ki mauri. Tiku ngā oia nā lau mai e koe tui whingota mo whai o whakaonga o lafi ti more tui. Na koe na ako whawhea ke koe nā furi ngā oi la Lucia. Na kuru mena se foki au poto i au tui i futuna. Ten kamata mai loa ane ere nā ko kuru mena se ra i mātou. O poto ai au i tui ko tapa o Maria Kalmeri. Si poto ai whai au ti au ki rei neira. O tui sa ere whai kore mai rea e ti tui e au. Ka tiro e au savalalo le nia temi ku pats whak savalalo.
ka estatau ai moria tui sa valalo masani a feara. Kule alo na keskese Lucia. Kona keskese la lo tai chiko ni temi faida fai ko fa ua kualasi ko te faida toura puka nga tanga telefo pefia te mai faida to a tino la ia ku patsai ko sa valalo. E tui fataiti. Eio, ka kiri a temi e te ke se mu aki ala ia, ale ua la ia. Tike tui ke se a fa pepe. Te ke se arima. Mo fa konga loto, mo fa la lo vae. Te tui ke se ti. Oki ti sokoloa ingolo ai ko sa valalo. Ko sa valalo a fea la lo ai. A ia. ti ma u ai ke yeni au ne te o au sa valalo. Lucia le kolo le ne ke lo tonga nga o ia ia le moilanga whaka uvea. Ko e kaua ki le kolo whawhenua tātou whakaaonga whuki mo ka whaia a la konga whawhenua ma o whakakolo pe soko mai ni konga o inga ma o whawhamili i lau tuofua ti mlau titi o au le ne temila e i se temi ma whai ke kako tuki e kua puri a le whakaaonga o le kolo whawhenua le ne Tiko soana e pati a iki e puri ka kira ako tio atu a whenua whaire i nga suweverira ka ki whenua ria e whaanga oira e poto maari whaila tau. I tari tio tu utas whain ko aura foki e soana e no rena whasingana. E tu utas whaila ku tio kisne e whailo ilo mai ti au au whai ku poto au. E tatau wha e more ne te mira. Ko kisteno ria nga suverira. Nga tatou pati tuke au o tio ki ne ria whaira ka kae ai tari nga suveria. Ki kisteno ria e mawhiti whanga oira. E au whae au tio te poto maari e ia, e sfera e kei puri, tari ia e whae whenua e angala tau o whae whae rena kongara. E mwhai ke tō pati i Lucia a lalanga mo anga, ko taso e fuke e matapuna paanga ki maurjeli lo te whalela. E ia, ko paanga nasi a ia e te tikoe, e maua e whala i kaso kakala, kaso whingo, tamonea, kai au mai da whae fuki kunga whalara ki iki. Ka kiria rewa a lalanga koe mo angala, kore foki e temi na ki iki fai foki te tongi o whala kore ne e temi ku te kaki kau le lau. Ka i mua te le ia ke la langa sa mutu i whala Lucia kore ne fai ku whaka oki ale temi ma sao taua. Ko a wha asinga ko ngai tonu toka marie ti la langa lo la mo anga kakilo na auki. Te koe ke iai whai ni lau akau ko tasire nā konga e pati e tō ki te koe. Iri te miran māno foki e au whai lau akau. Lau whala. Lau whala. Kire nei a temi kuma ua mua ea ke kole au ki stasi ke ama sak whala u whala. Taku suma tu usa are foki au o ano. E longo e whai ngā mene aka tolo sa are whai au langan mo. Anga teino ina au ma ua lak whala. Ko whala e tonu kuma ua. E io. Te tongi ke kole au ki stasi ka se au maira ti ma ua whala. Te tongi au a sako a pupu lau a kau. Mo whanilo ti mo wha Io, mure nālo a konga ti. Oki te tongi man whiro, whai ai. Te swakire nā potulasi ko whiro ke au mai ke tui e matamari e poke. Lucia whamalo la setu ki te koe lau anga o whakamatala mai ko ngā furia nei o uinga ti mori whai e kore ngā oire nei ko lalanga. Kai tuku atu le nei ngā temi ke anga o tuku mai po sa sao ku whakaoki o inga fuai ti mori ta whawhine o le nei temi ki soko atu tausi o ngā oi whawhenua le nei. Io, tiko soana, malo, e sa akfok whakaamu e whai atu tari kuno furi whenua, Rongo furi whai rā tōk whenua nei e mbāsau i la tiola. Ko kistea no re ia e whakakau mo neana, e no whai ia o amanaki e ia ira anane e tonu ke whai. Kistea no re ia e ngasua verira, e no whai a suri o lomi whai nea ke tio ia ki whenua mama o mo konga puri, ka ti ake ia ngā o ia la ke whai ra, kola ak whai le nā whakaamu whai ki ri papine o re ni a temi, e ma ua whai whala ai nei a furi, whingo tako kasoa, ko whau, ko moe anga, ko ne furi e ma ua whai ngā whawhala. Roko e ngata o anga soana. Hau malo la sea tu Lucia te ke manu ia whoki rano anga timole, soko atu ngā oi anga ma oinga le nei ke lorto ngai. Alo. Le nā ka inga e whakatasi mo mātou i la karane, le kātoa tō le awhalongo nā whakasoko mai ki le potu le ne Lucia Takasi, ka whiwhai so moe langa o vea, whalapati pe whalaveliveli, ka take mai ki utufua nai ma uai lo loto, ko matau alawhātu.